4 shot without miss. Lima na, master. Lima na. Ah, 5 na. Grabe, mali na pala ako magbilang. 5 shot without miss, guys. Pang-anim to. 6, oh. That's a good one. Oh? Wow, sir. Hila, diretso mga master. Wala All sa- size are same. 2 kilos above. Yes, yes, yes. Tilapia. Fish. Ah, walang katakot-takot. Kung sa normal na ano yan, ano wala na yan. Wala na. Shout out 318 live viewers to Master Friends. Guys, please like and share. Please like and share, no, guys. Apakabangis. Good size na good size, sir. Ang laki. Nakaangas. Huwag mo na lang. Huwag mo ilong video. Oh. Kumaya, Short. Kada shot yun na ano. Facebook mo. Oo nga. Ito, ano to? YouTube ko to eh. Pang-full. Pampoy. Kakat-cut ko lang kung Facebook Oo. mo. Ganda ng panahon, no? Ganda ng... Diyan kami nakahuli yung puting karpa. Yan. Oo, kulay white, laki. Tinira ni Master Pre sa batok, patay. Grabe yung dahan-dahan nun. Kasi ang nipis ng sinulid na gamit. Malabo yung tubig, no? Pero walang sablay sa yan, Master and Friends. Bali wala, kahit malabo yan. Ay, yung kulay gold. Guys, kung natatanaw nyo, natatanaw ko, kulay gold. Hindi ata tinamaan, nakailag ata, Master. Kulay iba na ano, tira. 6 shot without miss, guys. 6 shot without miss. Ang laki. Pag-dito na to. Pang-pito na, mali pala ako ng bilang, guys. Pang-pito na pala yon, hindi ko akalain. Kita na, master. Shout out 306 live viewers and Beast Mode TV 1 live viewers, no? Guys, please like and share Dan Fishing TV. Ganda na nga naman, master. Master. Ganda, sinulid natin, Master. Ulit. Kaya pre. Ulit yung ano. Takas. Ulang. Ganun. Tali. Tali, master. Tali, delikado ka. Ulit na yung tali. Ah, pulit na. Delikado lang kayo, Master. Tali mo. Ngayon yung malaking karpa, oh. Yung kulay puti. Nalaglag na.